Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattantu. ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อความถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นเป็นสรณะ Dhammañca saṅghañca ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย Tassa bhagavato sāsanaṃ yathāsati yathābalaṃ manasikaroma anupaṭipadāma จะทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง Sā no paṭipatti ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆ ของเราทั้งหลาย Imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatu จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ ขอเชิญเปิดไปหน้า 36 เชิญเปิดไปหน้า 36 กรวดน้ำจ้า พบแล้วหรือยัง พบแล้วเจ้าค่ะ Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, appamāṇakā. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino. คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้า เป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุที่ได้อนุโม ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่ มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ได้แค่นี้เนาะ เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อให้การบำเพ็ญบุญในวันปวารณาครบถ้วนสมบูรณ์ สำหรับท่านที่สมาทานอุโบสถศีลแล้ว ก็ไม่ต้องสมาทานศีลห้าซ้ำอีก ก็นั่งสมาธิฟังผู้อื่นเขา ส่วนท่านที่ยังไม่ได้สมาทานอุโบสถศีล ขอเชิญอาราธนาศีลห้าพร้อมๆ กัน ณ บัดนี้ดังๆ ขอเชิญ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ก็ขอเจริญพร ตอนนี้ต้องทำเวลากี่นาทีแล้วตอนนี้ 11:19 ครับ ไปไกลแล้ว ก็ต้องทำเวลาอธิบายอย่างนี้ว่า อันนี้เวลาตักบาตรจะลำบากไหม ดึงเข้ามาลึกแบบนี้ลองดูสิ แขนจะเอื้อมมาจะลำบากไหม ไม่ลำบาก ไม่ลำบาก ไม่ลำบากนะฮะ ได้ อ้าว จะขอทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า จากนี้ไปเดี๋ยวก็จะทำพิธีตักบาตรเสียเลย เป็นการออกพรรษาและตักบาตรเทโวโรหณะ รวบกันไปวันเดียว เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ทีนี้วิธีตักบาตร ซึ่งเราก็คงจะทำไม่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์เหมือนทางประเทศไทยประเทศลาว แต่เราจะประยุกต์ให้เกิดความสวยงามได้บุญกิริยาวัตถุ กล่าวคือเราจะมีทั้งตักข้าว ผลไม้หรือของแห้ง ทีนี้จุดประสงค์หลัก ตักบาตรเสร็จแล้วไม่เสียหายใดๆ คำว่าเสียหายบางทีทั้งข้าวทั้งขนมอะไรคลุกลงไปในบาตรเสียแล้วแบบนั้น ก็คือเทลูกเดียว แต่ตอนนี้ก็จะทำความเข้าใจว่า บาตรตักข้าวสุกเพียงอย่างเดียว only one เลยนะ ตักบาตรข้าวสุกอย่างเดียว ส่วนสิ่งอื่นสัปปริวารานิ ที่จะถวายก็ใส่ลงในถาดตรงหน้าบาตรนั้นๆ หรือในฝาบาตร ซึ่งเดี๋ยวก็จะเปิดวางได้อีก อันนี้ก็ทำความเข้าใจเบื้องต้นเท่าที่นึกได้ แล้วใครนึกอะไรได้อีกไหมช่วยถาม ถ้าเป็นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว ข้าวสวยกับข้าวเหนียวนี่ใส่รวมกันไหมครับ ข้าวเหนียวสุกแล้ว ข้าวเจ้าสุกแล้ว ลงบาตรได้ครับ ครับ ปัญหาอื่นมีไหมครับ ญาติโยมมีไหม แต่ว่าพวกของแห้งนะอย่าใส่บาตร วางไว้ใส่ถาดตามที่วางเอาไว้แค่นั้น ส่วนของสังฆทานวางไว้ก่อน เดี๋ยวจะถวายทีเดียว อย่างข้าวสารหนักๆ พวกนี้ไม่ต้องพาไปใส่บาตรก็ได้ เดี๋ยวถวายวัดละถุงไปเสีย ง่ายๆ ค่ะ เข้าใจ ใช่ เอาเป็นว่าพร้อมยัง ครับ จากนี้แล้วเดินไปทางนี้ เอาท่านประธานเตรียมตัวขึ้นหัวเลย เอามาเข้าแถว ตักไปแล้วก็กลับมานั่งฟังสวดนะ อย่าคุยโหวกเหวกโวยวาย เอาบุญต่อ ตักเสร็จมานั่งฟังสวดต่อนะ เอาเตรียมตัวเข้าแถว เริ่มเปิดฝาบาตร เปิดฝาบาตรวางไว้อีกที เปิดเลย เอาวางไว้ด้านขวานั่นก็ได้ เอาวางไว้เป็นสัดส่วน มากับหลานได้ไหมคะ ได้เลย ให้พระสวดพาหุงก่อน Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, Byaggham khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Anantabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bodhiyā mūle nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto khattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā Dukkhappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ bhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. เชิญมาช่วยกันปิดบาตร และเตรียมตัวถวายสังฆทาน ถวายสังฆทาน แล้วถวายซอง ช่วยกันปิดบาตร คุณเอกปิดบาตร ช่วยปิดบาตร ช่วยกันช่วย ขอโทษ ขอโทษ โอเค นั่งได้เลย นั่งอยากนั่ง ยังวัดชาวพุทธที่เข้ามาสามรูปแม่จะถวาย หรือว่าไว้รวบทีเดียวตอนปาฏิโมกข์ไปเลย จะได้ไม่ตื่นเต้นหลายรอบ อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็ฉันข้าวฟรีไปก่อน ไม่ เดี๋ยวพระจะ ปิดบาตร โอเค เก็บไว้ ถ้าใครอยู่ถึงปาฏิโมกข์ก็จะได้ ถวายตอนนี้อาจจะหนีปาฏิโมกข์ อ้าว ตอนนี้ยังไม่ต้องถวายซองก่อน ไว้ถวายรวดทีเดียว ต่อไปก็จะได้กล่าวตั้งนะโมและถวายสังฆทานร่วมกัน ขอเชิญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ขอพระ ระที่อยู่หน้าสุดขยับไปรับโต๊ะหน่อย ขอโยมลุกขึ้นมาจับโต๊ะถวายสักรอบหนึ่งก่อน ถ่ายรูปยืนให้สวย มายืนเลย ยืน แป๊บหนึ่งนะคะ เอาว่าคาถาสักนิดหนึ่ง อันนี้ด้วยไหม อันนี้ด้วยไหม Idaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งใจถวายทาน เพื่อสิ้นอาสวะ พบความชื่นบาน สงบสุขยืนนาน เป็นนิพพานเทอญ สาธุ ขอเชิญนั่งก่อนนะครับ พอ เอา ไอ้กองกล้วยอะไรของมหาอุบาสิกา ประเคน เอาประเคนเสีย เอาประเคน เรียบร้อย ประเคนแล้วก็ เอาใคร มัดไปเลยก็ได้ เอาใคร เอาไว้ทีหลังเรื่องแบ่งวัด ประเคนพิธี ถ่ายรูป เอาสาธุ เอาทางโน้นช่วยรับหน่อย ช่วยรับหน่อย ของอาเจ้ใหญ่ สาธุ เจ้เล็กเจ้ใหญ่ครับ เจ้เล็กอยู่นี่ เอาหมวยเล็ก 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 โอ้ เจ้เยอะนะ เราทำสัญญากับวันเหล็งได้ยี่แล้วเจ้เยอะ โอ้ ดีคนได้ยินถ่าย นะ ห้ามเอ่ยชื่อ เขาบอกงั้น เขาขอร้องวันหนึ่งครับ อาตมาจะทำตามสัญญา ทุกอย่างถวายเรียบร้อยนะ เหลือซองดับเบิลไว้ช่วงหลังเนาะ อ๋อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ช่วยอาตมาคิดหน่อย หาถุงถวายองค์ละถาด อาเจ้ใหญ่จัดการนะจ๊ะ แต่ต้องถวายพระทุกรูปที่เจ้าของบาตรนี่แหละ ส่วนท่านจะเสสังให้ใครก็เป็นอัธยาศัย แต่นี่ประเพณี โยมเก่ง ถ้าอย่างนั้นก็อาจารย์มีอะไรไหม ถ้าไม่มีอะไรก็จะไปรับภัตตาหารนิมนต์รับบาตร บางบาตรน่าจะข้าวเยอะ เพ ราะฉะนั้นเตรียมกะละมังเอาไว้ในจุดใดจุดหนึ่ง พร้อมมาก เก่งมาก สุดยอด อ้าว อ้าว พี่เอ็กกะละมัง นี่ไม่ธรรมดา เอานะครับ นิมนต์ เอาเดี๋ยวโยมหนองจัดการ หาถุงได้เหรอ โยมหนองหาได้เหรอ อ๋อ เก่ง เก่ง อ้าว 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 หลวงพ่อตะลิน วัดพุทธปัญญา อยู่ปี อ้าว ปิดแล้ว โอเค